Jotono khulungka ang YTF khoi political district ni president Hiranmoy Dev Burma chini bwskangni 2 tarik deli obhijan ni bagui Tripura hasteni joto bubagrani sengrag rok faide chung joto palbak sakai Delhi o thangui jontor montor bubagrano logi layana chini gere Tripura land dimani bagui tei abono karibo ang joto jara chini phatar haste o chini Tripura sengrag tongui tongnai rok no bang kok kwsana musungo noro faidi jara Delhi ni gana gini tongnai rok palbaksa khlai chung Delhi ni jontor montoro bubagrano logi layana mo one last fight to tamle mana pal henge sal chung joto thancha baksa khlai chung faidi mo paithak ni sobano chung bubagrano pal baksa ke logi lainai okra cherai buri bura buri faidi chung joto pal baksa ke bubagrano logi lainai tamule hinma chung kwbangma bisi rombui buini dofani borok bai chung thungjaka faidi tabuk chung mo waisa Tripura mothani bubagrani naikol mungbai chung bubagrano logi lai chung kwplai khalainai teibo ang kok kwsana musungo chini khwai political district ni Ramchandra Ghat Asambari Kamalpur Surma ni joto Tripura sengrag rok no ang kok kwsana musungo norok joto palbaksa khlai discipline rule no follow khlai chung palbaksa khlai naithotok kai chung thanglai bubagrano logi lainai jotono khulumbai khe hambai bubagra ayok lokthun Tripura ayok lokthun tei YTF tebo ayok lokthun hambai khulumbai khe